Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, fasi savê a Gjerusalem lis sôs porcadis. Tu i disarâs: Il Signôr gno Diu i dîs cussì a Gjerusalem: La tô gjarnassie e la tô riunde a son de tiere dai Cananeos. To pari al jere un Amoreo e tô mare une Itite. Rivuart a la tô riunde, la dì che tu sês nassude, no ti àn taiât l'umbrisson e no ti àn lavade, no ti àn freade cul sâl e no ti àn involuçade tes fassis. Nissun voli nol à vût dûl di te, par fâti une sole di chestis robis e vê remission di te. La dì che tu sês nassude, ti àn butade vie pe campagne come une robe che fâs riviel. Jo o soi passât par dongje di te, ti ai viodude impocjade tal to sanc e ti ai dite: Vîf, seben che tu sês dute insanganade. Ti ai fate cressi di numar come i butui de campagne, tu ti sês moltiplicade, tu sês cressude, tu sês rivade al timp des tôs robis. I tiei pets a son deventâts dûrs, il to pêl si è slungjât, e tu jeris inmò crote. Ti soi passât par dongje e ti ai cjalade, tu jeris juste tal moment dal amôr. Alore o ai slungjât parsore di te l'or de mê manteline e o ai cuvierzude la tô vergogne. Ti ai fat un zurament, o ai fat un pat cun te, sentence dal Signôr gno Diu, e tu sês stade mê. Ti ai lavade, o ai netât il to sanc e ti ai onzude cul ueli. Ti ai metude intor une tonie colorade, ti ai metude sù cjalçamente preseade, ti ai peade la vite cuntune fasse di fîl e ti ai involuçade tai vei. Ti ai furnide di corais, ti ai metût braçalets tai braçs e une golane tor dal cuel. Ti ai metût un anel tal nâs e rincins tes orelis e une zoe splendide sul cjâf. Ti ai ornade di aur e di arint, fîl di lin, vei preseâts e pieçamente colorade a jerin la tô monture. Tu mangjavis farine de plui pure, mîl e ueli. Tu sês deventade tant, ma tant biele che mai, e tu âs rivât a vê un ream. La innomine de tô bielece si è sparniçade framieç dai forescj. Tu jeris propit perfete, cui furniments che ti vevi ornade, sentence dal Signôr gno Diu. Ma tu, fidantti masse de tô bielece, cu la tô innomine ti sês fate doprâ e tu âs fats i tiei adulteris cun ducj chei che a passavin. Cu la tô monture tu ti âs fat parfin sierais riâts, là che tu ti sês fate doprâ. No, no tu vevis nancjemò avonde. Cui furniments fins d'aur e d'arint ch'i tai vevi dâts jo, tu ti âs fat a stamp di mascjo, che po dopo tu ti sês fate doprâ. Tu ju âs cuvierzûts cu la tô monture colorade, e tu ur âs esibît il gno ueli e il gno bon odôr. E la bocjade che ti vevi dade, ti vevi nudride de farine de plui fine, di ueli e di mîl, tu ur e âs proferide a lôr tant che bon odôr ch'al plâs, sentence dal Signôr gno Diu. Tu âs cjolt i tiei fîs e li tôs fiis, che tu mi vevis parturîts, e tu ur âs sacrificâts come mangjative. Jerino tant pocjis li tôs porcadis? Tu ur âs taiât il cuel ai miei fîs e tu âs decidût di consacrâju a lôr. Cun dutis li tôs porcariis e i tiei adulteris, no tu ti sês impensade plui di cuant che tu jeris fantate, che tu jeris dute crote e impocjade dal to sanc. Dopo di chescj delits, disgraciade, sentence dal Signôr gno Diu, tu ti âs fate une cove, tu ti âs fat un çuc par ogni strade. Tu ti âs fat un çuc a ogni crosere, sporçant di fâ ingomut la tô bielece. Tu âs slargjadis li tôs gjambis a ognidun ch'al passave, fasinti doprâ simpri di plui. Tu ti sês fate doprâ dai Egjizians, tiei confinants, cussì ben furnîts, fasinti doprâ simpri di plui fint a ingomeâmi. Ve che alore o ai slungjât il gno braç cuintri di te, e o ai raspade vie dute la tô robe e ti ai butade tes mans dai tos nemîs, lis Filisteis, ch'a jerin restadis scaturidis pe tô condote vergognose. Po tu ti sês fate doprâ dai Assirians, no jessint inmò passude, tu ti sês fate doprâ encjamò, ma cence rivâ a passîti. Alore tu ti sês fate doprâ inmò di plui te tiere dai marcjadants, la Caldee, ma nancje cussì tu ti sês passude. Ce fûc che tu vevis tal cûr, sentence dal Signôr gno Diu, cuant che tu fasevis dutis chestis robis, voris di una pelande di chês puartadis. Dopo di vê fate la cove ogni crosere e il çuc par ogni strade, no tu âs fat come la pelande, ma tu âs sbeleade la pae. La femine che a fâs l'adultare tai confronts dal so om e cjape la pae. A lis adulteris si fasiur regâi, ma tu ur âs fat tu regâi ai tiei amants, tu ur âs fat tu regâi a lôr par che a vignissin di te di ogni bande a doprâti. Tal fâti doprâ al sucedeve dut diferent di chês atris feminis, nissun no si è fat mai doprâ come te, di rivâ a paiâ impen di fâti paiâ.